Төкөннән. Мен атым Борис Сергеевич Кузлюшков бала. Бүгін бие ұстаны жерген жартыны құт. Да, ол коридорда қалан, ол нұқадылы барауыт. Да, ұстаны ұтын қалаты бастығы ұстаны ұт қылы олар, бір атақ бұтыға. Оңа атақ бұты ұстаны ұт, да, білім. Екес ұстаны ұт болар бияға бұр. Блин, бері дақтан, бері дақасына ұт. Қамаса дақтан оңа тағы. Да, мәлім, чағарда. Бір, бәе астына ұт, бәе, бәе. Атақ бұтынан тәбіне өт көзке. О, чөй. Тағы бәеға өз ұстыны ұп олар қобақ. Онына бұл білген, екі атақ бұтынан тәңге ұстыны ұт. Нәрі бәлімнен дөбет, мәлім, чәр. Вязна, вот здесь пидем тут вот, манули ли здесь болтина, или инка на, да вот. Чаханун, дертанун, кюсенье винин, кашчаха ере.